De dei begjint op Sportpark De Bosk op 'e Harkema, dêr't spilers en supporters elkoar oanmoedigje. De bêste amateurs fan Fryslân hoopje op in wonder tsjin de bêste profs yn ús provinsje. 15 bussen mei supporters reizgje mei. Mei elkoar sille 5000 Harkemase Boys fans yn it útfak fan it Hearrenfeanstadion sitte. It sil fêst wol goed komme. Ik tink dat it 3-1 wurdt foar de boys. Foar de boys? Jawel! Harkema, hè, der falt net mei te spatten. Komt fêst wol goed. We zullen laten zien dat we een topklasse zijn en we zullen laten zien aan het publiek die, die hier manmachtig naartoe komt, dat we, dat we hun wat kunnen bieden. Leverje jo al lang nei dizze wedstriid ta? Ja, al sinds it bekend is natuerlik. Hè? Dan sjogge we der altyd noch even nei út. De lêste wike foaral en hjoed op wurk woe it ek net. Ik sei, we gean nei hûs. Net de lette kant út. Hoe is it no op 'e Harkema? Rêstich, tink ik. Weinich minsken. Op 'e Harkema is it stil. Spannend stil. Pieter Spinder, foarsitter fan de Harkemase Boys, sjocht de histoaryske wedstriid thús by syn mem. Ja, mar dit dogge we toch mei ús ploechje even, hè? Dus Harkemase Boys dogge we dit toch wol even, hè? Die live op televyzje en toch wol yn in fol stadion fuotbalje. Dat dogge we toch even mei ús allen, hè? Mei sa'n lyts ploechje de Harkema. Maar kriebelt it net dat je dêr net sitte? Ja, ik bin wend dat ik nei dy wedstriden gean, dus it is net, ja, it is wol ferrekte jammer dat ik der ek wol wat, hiel wat foar oer om derhinne, mar it is net sa, dus, en ik bin der wol wend, dus nee. Spinder krijt eangstoanfallen as hy fier fan hûs is en bliuwt dêrom binnen in striel fan tsien kilometer fan syn doarp. Dêr sjocht hy Hearrenfean binnen in healoere trije doelpunten meitsjen en dan gebeurt der dit. Jordy van Wijk, ja! Jordy van Wijk! 37ste minuut. Wat in prachtige aksje fan Jordy van Wijk, de middenfjilder fan Harkemase Boys. Ja, Jordy van Wijk, nou dat is moai toch? Oh god. No moai toch, ja. Dêrmei is de ear rêden, al wint Hearrenfean úteinlik dik. Ik ben gewoon heel blij met die goal, maar ik bedoel, ja, 6-1 was een beetje geflatteerd. Nou ja, ik krijg nog een rode kaart. Ja, dan, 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 dan wordt het gewoon heel lastig. En dan is die 6-1, ja, vind ik geen schande om van te verliezen van Heerenveen. Na afloop, ja, dan zie je toch dat hele rode vak ook, 6-1 verloren en gewoon de ploeg bedanken. En dat vind ik ook wel een mooi moment. En dan geane se wer. 5000 supporters rjochting de Harkema, dêr't mar 4000 minsken wenje. No, hoe is it no? No, prima hè? Ja, ach ja, wie wordt er ferwachtsjen, mar ja, oké, wy ha in moaie wedstriid sjoen, dus wy binne net ôfgongen, dus ik bin wol tefreden. Ja, je winne leaver, mar ja. Seis-ien? Ja, wat fertekend. Mar ja, klear. Mar gau wer yn de bus. Ja. En de spilers? Dy blaze noch efkes út en sette foar dit seizoen in punt achter harren bekeravontoer.